Gayok gayok singer-kora maina so·atna menga. Gayok. এই রকম গেট আর পিছন দিকে ভেসে গেছে। জান, জান। Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Indakemna da·alba anga na·simangna ge·gni video-ko share ka·na ra·baenga. Indake na·song video-ko bon·aona niangbo, mai ong·a ong·ja na·simang video-ko nike ma·sianggen. Indakemna da·o anga joljol video-ni clips-rangko wate on·anggen ripengrang. Hai nide video-ko nirangchengbo ripengrang. Gayok gayok singer-kora maina so·atna menga. Gayok gayok singer-ra mai gualaniko nokjok. Ripengrang, call record viral ong·enga ne. Gayok gayok singer-ko so·atna mengana. Ua so·atna am·gipani mandeni songni bimingde ong·a Dadeng Tipongri. Aro indakeming bini bimingde ong·a Baiti A Sangma. Baiti A Sangma minga ne. Songni bimingde Dadeng Tipongri minga. Mai gualaniko nokjok. Man·ode NGO-rang re·angemingna ua mandeko ta·rake rim·na nanga. হয়তো চালকটা বুঝতে পারেনি। আপনার পিছনে একটা বাচ্চা বসে আছে তো। নামান বাচ্চাটাকে। হ্যাঁ, নামান বাচ্চাটাকে। তারপর আমরা ওই ড্রাইভারটিকে দাঁড় করাই যখন, তারপর আমরা লাস্টে জানতে পারি যে ড্রাইভারটি উনার দাদু হলেন। এটা দেখে উনারও মাথা ঘুরে গিয়েছিল, উনি ওখানে বসে পড়েন। বসে পড়ে উনিও আতঙ্কে পড়ে গিয়েছিলেন যে এটা একটি বড় দুর্ঘটনা থেকে বেঁচে গেলেন উনিও। প্রত্যেকটি যানবাহন চালক দাদা ভাইদের কাছে বিশেষ অনুরোধ যে যখনই আপনারা যানবাহন চালাবেন, একটু আশেপাশে দেখে নেবেন, যেমন আজকে যে দুর্ঘটনাটা হওয়ার থেকে বেঁচে গেল, এভাবে যাতে আপনাদের সাথে না হয়। আপনার নিজের নাতি? নিজের, নিজের। কে হয় এটা বাবু তোমার? হায় সর্বনাশ। কে হয়? আরে, ও নিজেও ভয় পেয়ে গেছে, কিভাবে? আরে, আমি তো জানি না, পিছনে বসে আছে। একটা দুর্ঘটনা ঘটলে কি হতো? তাহলে চিন্তা হতে পারে, হায় সব, কালকে এই ঘটনা ঘটিয়েছে এখানে। চিন্তা করতে পারো। যান, দেখে চালাবেন, যান। পিছন দিয়ে বসে আছে, আমি তো সামনে দিকে দেখিনি দাদা। এইরকম গেট আর পিছন দিকে ভেসে গেছে। যান, যান। Ripengrang, na·simang je video-ni clips-rangko nikangabomo, indakemna ian saksa bi·sa gario ga·e, ki·sango ga·e ian atchuguaming ong·ana. Ian mai dake biaba nikjaha aro ja·manha biaba nikahaijok, maiba saksa rider-ni aganani giminsa biaba nikaijok. Indakemna ge·sagipa video ong·jok ripengrang. Na·simang ia da·o viral ong·enga je video-an, ian gayok gayok singer-ko sawa sawa so·atna am·engana, indakemna ade ma·sija, indiba video-ko na·simangba nikchinani share ka·etan. Indakemna da·alni video-rangde iarangsan ong·aijok ripengrang, na·simang sakantikon mitela angni video-ko chakchike nianina. Tata, bye bye. Next video.